Halo, assalamualaikum. Kembali lagi dengan saya di channel Ahsanah 27. Kali ini saya akan berbagi resep bikin ramuan obat batuk flu ya, dari JSR Jurus Sehat Rasulullah, dari Dr. Zaidul Akbar. Dan saya sudah siapkan bahan-bahannya: kunyit, jeruk nipis, madu, pala yang sudah saya haluskan, dan ini untuk nanti jeruk ya, meras jeruk. Dan jangan lupa siapkan air matang buat nanti merebus. Dan yang pertama kita haluskan dulu kunyit ya. Dan ini kunyit yang sudah saya ulek ya. Dan kita masukkan kunyit ke dalam air. Dan juga pala ya. Kenapa saya pakai air matang? Karena untuk perebusan kunyit sama pala ini tidak boleh sampai mendidih ya, karena bisa merusak enzim yang ada dalam kandungan tersebut. Dan kita masak ya sampai panas, jangan sampai airnya mendidih. Kita tunggu ya. Dan jika airnya sudah ada gelembung-gelembungnya, kita matikan ya kompornya. Dan kita tunggu sampai air rebusannya sampai anget-anget kuku ya. Dan kita peras dulu ya ini jeruknya. Dan untuk jeruknya ya, kalau ada jeruk lemon biar airnya banyak. Kalau ini jeruk nipis airnya sedikit ya. Kita siapkan wadah. Dan kita masukkan air jeruk perasannya ya. Semuanya aja. Kenapa saya tidak potong-potong? Karena akan pahit ya. Kita masukkan madu. Untuk madunya secukupnya aja ya. Setelah air rebusannya udah dingin, kita masukkan. Ini anget-anget kuku ya. Untuk memasukkan air rebusannya jangan terlalu panas. Dan ini ya ramuannya sudah jadi. Ini tuh insya Allah ya sangat mujarab atau sangat alami untuk pengobatan batuk sama flu. Kalian bisa coba ya, karena ini resep dari JSR dan bahan-bahannya pun ada di dapur ya, sangat mudah didapat. Ini bisa diminum 2 kali ya satu hari. Mudah-mudahan cepat sembuh. Dan kebetulan saya ini lagi flu sama batuk. Ini saya akan coba. Dan yang sudah menonton terima kasih ya. Semoga bermanfaat. Yang
lagi sakit, semoga cepat sembuh. Dan jangan lupa ya, like, subscribe, komen, and share ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.